Wiretong dadi pasahan. Uduh bapa, ada lamun keneh tiangé lamunan jani, sawiréh tiang bes demen ngajak I Nyonyah Intai, bes kaliwat tresna, tusing nyidang tiang bakal mapasahan ngajak I Nyonyah Intai, ya. Manah titiang kadi mangkin. Wah, kadi asapunika nyén bapa, isin keneh tiangé buka jani, yadiastun titiang nandang sakit ati, suba kacangkik ngajak I Nyonyah Intai, ya. Bapané masaut nimbal. Disubané ada buka raos I Babah Sampik, buka kéto tekén reramannyané, wéh, Déwa Ratu. Masaut né jani suntiang sada bangras. Belog cai ané jani. Éh, né té cai Babah Sampik. Disubané ada raos cainé buka kéto. Nuturan paundukan cainé. Cai bes belog saja dadi jelema. Cai ngaé kedék gumi. Ulian anak luh abesik cai, nyakit ati ngemasin déwék cainé bangka kagela-gela kéto. Wéh. Cai suba ngaénang kedék dini bebanjarané ada dini di jagat Anciu. Tambet tuara nawang kundul. Bes kaliwat saja belog cainé tenenan. Tuh. Telung tiban cai mapunduh masekolah ngajak I Nyonyah Intai kéto. Dadi cai tusing ja nawang ya anak luh, mara-mara jani cai pedas pratiaksa tekén ya kéto. Mirib tuara nyah bapa. Yan kéné saja paundukan cainé, ulian anak luh abesik né cai, dadi nyakit ati ngemasin cai bangka nagih kéto. Béh, Cai tenenan tusing ja enceh bapa. Apa né kolahin cai. Amun to suba telung tiban cai masekolah, pang sida nyén bapa demen ngaé panak pang dueg. Wéh, dadi percuma cai masekolah ditu. Dong kéné-kéné saja pelajahin cai di sekolah kéto. Sampik. Anak luh ajak mademen tuara tawang. Saja-saja belog to cai, Sampik. Ajak medem koné telung tiban besik kamar cainé, tugas cainé masekolah. Adi sing nawang cai to mapan ya intai totonan anak luh. To bes belog cai dadi jelema, Sampik. Yan tan baas lacur pisan. Sampik, paundukan déwék cainé ané jani nandang lara, nandang kesedihan. Yén sing bes lacur saja déwék bapané. Ngelah pianak, ngelah sentana buka cai. Bapa nyentanayang cai. Yén amonto tugasi malu to bapa. Ngrestitiang dikalaning to bapa ngrupeka déwék cainé dong dadi sing madaya, sing madaya bapa unduké buka jani tenén. Nah. Dija unduk man sengkala. Karasa baan bapa ané jani, yasa kertin bapané sing ja maguna, dong dija ada unduk, maan lantas bapa sentana buka déwék cainé tenenan ané belog. Apa saja manumadi. Saja-saja sing kakeneh baan bapa, dong nyén-nyén né déwék cainé manumadi dini, tumitis lantas mai dadi pianak bapané rasa tusing ja pantes, jail widiné totonan. Lén tarunan bapa nguni. Eh, né té Sampik, padingehan munyin bapané. Malénan pesan déwék cainé, tugas bapa ipidan nu madan teruna. Micundangin. Anak elu. Yo, terunan bapané pidan sing ja cara cai, pragat nyebak nagih bangka nyakit ati. Wéh. Pidan bapa nyundangin anak eluh kéto-kéto nyén samping. Bapa pepes manyidayang. Tusing abesik, tusing dadua telu bapa. Ngalih anak eluh majanji béh Déwa Ratu Agung makejang nyak tu nutugin padéwékan bapané. Tuara tan mamindoin. Dikalaning bapa ngomongin makita anak eluh totonan. Tusing ja taén kéweh nyén samping. Wéh, tusing ja ping telu, ping pat. Tuah acepok bapa ngomong ajak eluh totonan ya suba nyak tekén bapa. Asal manyuwun. Disubané suba makita nyén bapa, suba melejer tujuh bapané tenenan. Bapa bani mangambulan. Dikala totonan. Bapa mula bani ngemulin. Wéh, biar anak eluh totonan, dadua tetelu. Wéh, bapa ba bani ngualekin kéto nyén cai samping.